Ba ndolo o Kristo Yesu. Ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowe la sula bonu bwa wenge. Di mala olanga o kalata Esra be pasilombi miemba dom na mtanu na tena mwaba na mo. Nde na di malanga e sele biso di longe mwenge bebwe beba na dom na mine ito dom na mtanu okalata jebebe bola masoma na Yehova ebanja ebwam. Bola masoma na Yehova ebanja ebwam ndeda wetingam poko poko. Yasoma loba la maniaka sesa sango. Munienge na munienge se munienge mene. Esimo simo simo tomba. Esimo ninwenge bola masoma na Yehova ebanja ebwam ndedao etingam poko poko. Yasoma loba la maniaka sesa sango. Boni bwa wenge bwende bwasu wana mabunje pane pe bienge ohonge yasu. Kedi matomba na sangwasu sango Yesu. Munienge na munienge se munienge mene. Esimo simo simo tomba esimo ninwenge boni bawenge wende bwasu wana mabunje pane pe bienge onge yasu. Kedi matomba na sangwasu sango Yesu. Alléluia. Esra bepasilombi miemba dom na mtanu na tena mwaba na mo otene tila bena na mbana kotele babo omopi mumasibeye o Ahava. Na biso dija minia milalu. Nen bato na prisi nde na sisoi moto bona levi to mo na mbana loma bato obele banedi Eliezer, Ariel, Semaya, Elnathan, Yarib, Elnathan, Nathan, Sakaria na Mesulam na babiedi bambenda Yoyarib na Elnathan. Na loma babo ombwa mwanedi Ido numa je o Kasifia. Na bise babo biala bangame no kwala ne Ido na bo na sango ba bona neti bena bajai o Kasifia. Na bawane ye biso baboledi onyola ndabwa lobalasu. Nde kana diala bwamla lobalasu ditano na biso. Na babo bawane ya biso Serebia. Otadi biye nya bana ba Mali. Muna Levi, muna Israel. Mwemba na bana bao na bona sangu bese. Domla bato na lombi. Asabia na Esaya. Mwemba na mo otete na bana ba Merari. Bona sango na bana babu bese mwaba mwa bato. Otete na Bona neti bena David na banedi be kombo batano batɛsɛ o ebola bona Levi pɛ bebweya bá bona neti be bana mwába moto na dina ó mɔpí mwá Ahava wá ndé ná tɛ́nɔ́ dikalo lá kándanɛ lá ɗá na dí sibisɛ bisɔ́mɛ́nɛ́ ó ɓosó ɓwá lóɓa lásu ó sɔ́sɔmɛyɛ mɔ́ na ó namsɛ dîn lɔndɔ ónyólá sú ónyólá ɓána ɓásū na njé yɛ́sɛ̄ dí ɓɛ̂nnɔ́. Amen. Bona tetɛ́ na bona yeyɛ. Ye ne pasakalati ye ndé myaŋgó matumba léná lé ó kekɛ́ ó timbɛɛ́ o mbóa nyéná nyé nyáō ó Yerusalem. Ndé ó munu mwasó mwá ɓetimbédí ó téte na munu mwanu mwéná Esra é nɔ́ díɛlɛ ó pópelé wánɛ́ pɛ́ Nehemia yɛ́nɛ́nɛ́ ná póndá nyéná Esra á ɓáísɛnɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ myédí ónyólá júkea lá ɓona Lévi ó ɓôn ɓodú ónyólá ɓá ɓéná ɓá tɛ́ŋgɛ́n ɓolɛ́ eɓoló má ɓosáŋgí akwádi ná kɛ́m yá pula na ɓáalɛ ó wasabɛlɛ. Ó mwembá ɗôm na lɔmbi a máka mɔ́ ná diyá lá ɓwǎm̀ lá Yehóva dí tá ó mɔ́ní ábū. Ndé ka ná diyá lá ɓwǎm̀ lá lóɓa lásū dí tánɔ́ na bisɔ́. Diyá lá ɓwǎm̀ lá lóɓa lé tɛ́ na ɓato ɓá matoŋgwɛ́lɛ́ mwanu mwábū. Diyá lá ɓwǎm̀ lá lóɓa lé tɛ́ na ɓato ɓá ɓato ɓá matoŋgwɛ́lɛ́ mwanu mwábū. O membá pɛ́ ndé yɛkɛ e tɛ́ŋgɛ́ diyá lá ɓwǎm̀ lá lóɓa ó loŋgɛ́ lɔ́ŋgɔ́ kɛ́ o mawɛlɛ́ ó toŋgwɛlɛ mwanu mɔ́ŋgɔ. Ndé sí tɔ myanu mɛ́sɛ̄ méná mí mātoŋgwɛɛ́ ndé mí díáɓɛ́lɛ́ na diyá lá ɓwǎm̀ lá lóɓa múná lóɓa ndé e ná á wɛlɛ́ ó ɓwá mú munyɛŋgɛ na abí ná njé é nɔ́ ó ɓola e ndé ɓola mɔ́ ó díná lá lóɓa. Lambo lá ɓosósó na ŋgɛ́ e pasi ndé ná diyá lá ɓwǎm̀ lá lá lóɓa. Aɓá ŋga dí ɓɛ́tɔ̄ ó mɔ́ nyáŋgɔ. Ŋga dí ɓɛ́tɔ̄ ó mɔ́ nyásû. Ndé dí maɓɛ́ ndé ó mɔ́ nyásû. Ó kaní lóndí yé tɛ na ŋge ásū nyé ndé nyáō nyá mɔ́. Lambo dí lóndɛ́ máɓǎ ná púlanɔ́ ó sóɓwa ó yéne pasi. Lé ndé mú mwembá mú súkán ó wɛ́ni Esra á matɛ́nɔ́ dikalo lá kándanɛ lá ɗá. Ónyólá ná ɓé ó ɓonsanɛ ó wala ó lɔndɔ. A ɓwá nyɔ́ŋgi ná toŋgoya na sibisɛ lábū lá ɓamɔ́mɛ́nɛ́ ó ɓosó ɓwá lóɓa lábū. Toŋgoya na ɓesɔ́sɔ́ médi tetɛ́ á namsɛ lɔndɔ lábū. Á namsɛ dí lɔndɔ ónyólá ɓána ɓábū na njɛ́sɛ̄ yé ná ɓá ɓɛ̂nnɔ́. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ. Kándanɛ lá ɗá bíá ná moto a malá ónyólá ná a ɓwá nyɔ́ŋgi ná. Ó téte na mân mambo má ɓanɛ́. Lambo pɛ́ ná púlanɔ́ ó pétisɛ ótên lé ndé ná dí ntúmbá lê mbí Esra ka moto nú tɛ́ŋgɛ́n ó ɗaŋgwanɛɛ́ ɓaɓɔ́. Na yɔkí kwála ná mutátedi A tití lóba o sí timbísɛ́lɛ́ pɛ́ tɔ mɔ́ lóba lɔ́ŋgɔ̄. Ndé ɓána ɓá lóba ɓá ɓɛ̂n nyóŋgá ɓatátedi tɔ ó tiŋgámɛ́ ndé nɛ́nī tɔ mbányɛ́ ná nyé ó kwálisanɛ́ binyɔ́ na ɓɛ̂n mɔɔ́ nú pɛ́pɛ nú súwɛlɛ́ mbá ó tete na ɓá ɓásúwɛ́lɛ́ mbá mɔɔ́ nú dí álongɛ́ na ɓɔpsɛ ɓá ná wɛlɛ́ ŋga ɓélɛ ŋga jakwanɛ ó nyóla muká jálatanɛ́ na sɔ lá ŋgeá. E tɛ́ŋgɛ̂ne ná toŋgoyana ní ndio bisɔ́ ŋga ɓatátedi ŋga ɓatudu dí ɓwɛlɛ ɓáisɛ na bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ŋgaje ndé eláŋgísá ná ɓwǎm̀ e na e tútɛ́lɛ́ míɗɔŋgi dí ɓɛ̂n ó wásā diɓóŋgó lásu ná mí wɛlɛ ó seŋganɛ bisɔ́ ó wásā ɓɔŋgɔ ɓwa loba. Nyá na míɗɔŋgi mɔɔ́ mé ná mwɛlɛ́ seŋganɛ bisɔ́ ó nyóla mambo méná má tití kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́ eɓánjá mí tití míɗɔŋgi mí bínjé é wán ɓaɓɔ́ ó diɓembá. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ ó nyóla ɓôn mbúnia mɔɔ́ tɛ́ á ɓáisɛ mɔ́mɛ́nɛ́ míyóédí ó díjanda wetɛ́ ŋga mtátedi ndé ɓáísɛ́ na wa mɔ́mɛ́nɛ́ ŋga wena ó wɛlɛ́ láŋgaɓɛ ka eláŋgísán na ɓá ɓá máɓwɛ́ nyɔ́ŋgí ó ɗaŋgwa mbúsá loba. Ŋga mtúla mwembá ndé wénɔ̄ úwɛ́lɛ́ wamɛ́nɛ́ mí miyódi. Ndé wetɛ́ tɔ njíka ndé kipɛnde ɓáísɛ́ na wa mɔ́mɛ́nɛ́ ŋga okusánɛ tetɛ́ eyemblane wɔ́ ó loŋgɛ́ lɔ́ŋgɔ lá mɔɔ́ bwɛ́nɔ́ ná a swɛ́ nyólo nú mákí pɛ́ lɔndɔ lɔ́ŋgɔ̄ nátɛɛ na wɛ́ŋgɛ ndé ó tétɛ na man mɛ́sɛ é tɛ́ŋgɛ́ ná dí bí ejemba diá lá ɓwǎm̀ lá lóɓa na wánda jǒŋgwanɛ láō é ɓɛ́ ó loŋgɛ́ lásu lá musɔ́lɔ́kí, é ɓɛ́ nyóla mbóa ásu, é ɓɛ́ ó nyóla mwembá mwáō toŋgoyana kándanɛ lá ɗá na muká mwá muléma. Ndé diá lɔ́ lá ɓwǎm̀ dí sí mɛndɛ́ súɓa ó ɗaŋgwanɛ bisɔ́ ó dina lá Yésu Kristo. Amen. E tɛ́ŋgɛ̂ne ná ná ɓole wá masóma papa lóɓa lá loŋgɛ́. Dîn diá lá ɓwǎm̀ ndé ná dí ɗaŋgwánɛ́ túmbá lɔ́ŋgɔ̄. Esɛ́lɛ́ ná dí ɓɛ́ ɗoŋgo lásu ó nyóla ɓôn búnyá ɓwá ndedí wénɔ̄ ó ɓola bisɔ́. Na dí tɛ́ bisɔ́ ŋga í pɔ́ lásu á íɓoló ndé ŋga ó loŋgɛ́ lásu lá muwasó ndé ŋga ó ŋge ásu ní esukúdu ŋga ó tɔ njíka nyay a wúma ndé dí māsɔɓɛnɔ́ ó nyóla ɓosó ɓé ɓoló tóɓótóɓó ɓó mábúsisɛ́ na lɔ́ŋgɔ̄ na edúɓé. A wá nú máseŋgɛ́ mká o sí dímbéá ɓá ɓá mālakisanɛ́ owá. Ɔŋgɛ́lɛ́ mikúsa na ɓána ɓá nyué ombwéya á te ɓaɓówedi ndé ó ɓéŋge nɔŋgɔ mwěnyá ɓá ɓéná ó tɛ́sɛ́nɔ́ ó mɔ́nyá manyaŋgó má ɓato na jɔŋgɛlɛ ɓaɓɔ́ póndá ɛ́sɛ̄ na ŋgínya ábū e mawá ndé na wá na ɓabéla ɓɛpɛ́ ndé ó ɓoleya owá ó Kristo Yesu nyá bundéa. Amen.